земля. Здесь всё объято мотивами степей и древних гор. Дух предков, что в сердцах хранится свято, мелодию вдохнул в родной простор. Чон салған чоллар илбек ноо, чарыдыр ӱннең кӧглирге, чалахай чахсы кӧп, кӧп ноо, чыылысхан чонға пӧрлирге. Чарых ізі кӧй турзын, чонның кӧңнін кӧдірзін, хаҷан даа ол чылытсын тадар чонын. Харазы хара турза, пістің чолны кӧзітсін, пасха сортта полза, чӱрек хайнатсын. От тірі сағынзын, от тірі ундулбазын, от тірі чарытсын, от тірі успазын. Хакас чирінің сыйын пасха чонға таратсын, сіліг чарых сарыннар піреезі сарналар. Чон чӱректі халдырзын минің чарых ырларым, чайыл, чайыл кӧңнім Хакасияда. От тірі сағынзын, от тірі ундулбазын, от тірі чарытсын, от тірі успазын. От тірі сағынзын, от тірі ундулбазын, от тірі чарытсын, от тірі успазын. Одырын арғыс чонымның оттығ сарынын сыйлапчам, ойнап чалбырап чатхан одымның ойын сарынын читірчем. От тірі кӧглезін, от тірі успазын, от тірі ӧрлензін, чонның кӧңнін кӧдірзін. Чалахай иирнең, аарлығ арғыстар! Кӧрігҷілер паза республика синінде иртіпчеткен «От тірі» арғы пӧрии араласчылары. Добрый вечер, дорогие друзья, уважаемые гости и участники республиканского фестиваля-конкурса «Песня огня» 2016 года. Вновь на хакасской земле звучат фанфары «Отыры». Чыл иртті, тус читті, пазох «Отыры» марығның хыйғы-пырғызы Хакас чиріне чайылды. Пістің чирібіске хатап арғы-пӧріге чыылысхан ырҷыларның ыр-сарынын чайылча. Полған на арғы-пӧрии наа аттар асча. Аннаңар иртірілче чыл сай мындағ марығлар. Хакас чирінің аймах пулуңнарынаң чыылысхан сарынҷыларның ырлары азых чӱректеріңні аптазын. И сегодня вы услышите голоса и песни лучших исполнителей, которые прошли в финал республиканского фестиваля-конкурса эстрадной песни. И сегодня вы узнаете, кто же станет обладателем Гран-при. Каждый раз фестиваль открывает всё новые и новые имена, ведь ради этого только и проводятся фестивали и конкурсы. Чылығ аяс сабызынаң удурлаңар, пу алайзар хығырчабыс прайзын, кем араласча пу арғы-пӧрийде. Итак, бурными аплодисментами встречайте участников фестиваля. Этно-рок-группа «Иренек Хан», город Абакан. Дмитрий Софьянов, Ағбан. Аяна Чебодаева, город Абакан. Алексей Казыгашев, Ағбан. Дуэт «Экспромт», село Аршаново. Фаина Чебодаева, Ағбан. Дуэт Денис и Анастасия, город Абакан. Татьяна Балахчина, Ағбан. Александр Кобежиков, город Абакан. Дорогие друзья, почётное слово для приветствия участников фестиваля предоставляется генеральному директору информационного холдинга РТС Сергею Сипкину. Здравствуйте, уважаемые зрители. Поздравляю вас с финалом. Я здесь больше всё-таки как зритель. По итогам вчерашнего дня могу сказать, много мне понравилось. Есть голоса, есть номера, есть прорывы. И я желаю сегодня участникам не волноваться, забыть про вчерашний успех и думать о сегодняшнем успехе. Спасибо огромное. Спасибо за добрые, конечно, слова, но а мы попросим наших конкурсантов пройти за кулисы, чтобы приготовиться к выступлению. Конечно же, под ваши аплодисменты, которые пожелают им удачи.